Agak sini dikit. Ya, apa Nah, iyo, iyo. Sini deh, sini. Agak sini, agak sini. Nah, iyo, iyo. Wah, bagus, bagus, bagus. Oh, bagus, bagus. Apo gawe di sini? Hah? Foto-foto kami. Foto-foto kami. Foto, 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 foto. Tahu dak ini daerah siapo? Daerah? Oh, iya. Daerah Palembang ini. Iya. Nah, ngaco dedek jugo ini. Ini kawasan ini punyo siapo? Tahu dak? Punyo Palembang. Wong Palembang. Rakyat Palembang. Wong Palembang. Ayolah, Kak, kita foto-foto bae, Kak. Nek, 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 nek. Eh, eh, eh. Tahu, ado caro, ado caro, ado caro. Ini yo, caro apo, Mang? Ngoceh bae dari tadi. Makan, nak duit. Hah? Nah, lah kalau mau tahu. Oh, nak duit, duit deh. Iyo. Kenalan dulu kito. Kenalan. Iyo, iyo. Siapo namo? Hah? Siapo namo? Biaso. Biaso. Apo? Siapo? Ya, Cek Wan, Cek Wan, Cek Wan. Cek Wan. Heeh. Dak tahu dengan aku? Ya, dak tahu justru itu. Cak ini nah dengan aku. Ada, ada, ada. Kau masih nak ngerok di Palembang Ampera ni, eh? Bukan, Kak. Aku ni kan main-main bae, Kak. Kau nak ke Polda apo nak ke Polrestabes? Ah, idak, idak, idak. Hah? Dak galak galo, Kak. Galak galo? Idak, idak, Kak. Idak, Kak. Kau masih nak melawan kau dengan aku? Oh, oh, iyo. Dia dak tahu dengan kakak. Kakak ni polisi apo? Kakak kan tukang foto, Dek. Tapi apo ini, Kak? Ini tripod kamera. Lah, kakak ini cak ngato ke polisi bae namonyo. Apo, biar aman kito Palembang ni. Ayo, sudahlah, foto lagi, Kak. Foto lagi, foto lagi. Ai, dah. Ado-ado bae. Jadi kakak ni ecek-ecek polisi. Hah?